prinsipais husi Liga I-5 ne'e. Ha'u bele sai di'ak. Dari dua. Ita konfia tanba Señór Paul esperiénsia tebes. Maun Paul di'ak ka lae? Terus Paul ne'e lori kareta antigu, nanis. Foin mai dada lia hela ho profisionál saúde, no mós diretór, xefe sentru saúde internamentu Manatuto. Fila fali. Aproveita oportunidade ne'e hasai rekordasaun kona-ba prosesu halo ema halo hadi'a loke dalan husi perigu uitoan iha parte Subaun Boot, Subaun Ki'ik, Behedan. Ita hein katak ita-nia ró mai tan, haree took, sorry, fera hotu fatin sira-ne'e, kalau sira ne'e katak fatin ne'e, molok sira fera, ne'e kapás tan lima fatin boboot, ne'ebé iha estrada sorin, husi ne'e ba sorin karuk, fatin boboot, di'ak, iha paizajen ne'ebé foun, tenke sakrifika buat sira atu bele hetan asesu dalan ne'ebé mais di'ak. Ita-boot sira haree ne'ebá foho Subaun ne'e, até sá ba leten ne'e ba iha Ilhéu Ilmanu nia hela-fatin. Señór Paulo uluk Indonézia nia tempu halai husi remisiu la'o to'o mai ne'ebá funu 75, 76, wainhira tropas Indonézia kuandu tama nia halai husi ne'ebá, iha remisiu mai tama to'o Ilhéu Ilmanu nia hela-fatin, subar iha ne'ebá ta'uk, depois mak ne'ebé tropas konsege kaptura nia, lori fila fali nia ba Dili. Señór Paulo, kalma uitoan. Ita tama ba santuáriu ne'ebé mais koñesidu, famozu tebes iha Timor, Santuáriu Santo António nian. Ita sei liu. Iha ne'e mós iha fatin istóriku ida. Wainhira natoon Forsa Armada husi Baucau atu ba Dili iha 75, wainhira akontese golpe. Forsa grupu ida husi Baucau atu ba Dili, to'o iha ne'e hetan asalta. I daudaun ne'e sira-nia rate tun hela ba fatin sorin balu, ida-ne'e mak Santuáriu Santo António ne'e famozu tebes. Iha pasadu Indonézia nia tempu, 99 konsege kaptura, depois sira hadi'a fila fali ona. Fatin ne'e bolu naran Behedan, baibain bis, kareta sira husi Baucau atu ba Dili, ou husi Dili atu ba Baucau, ba Viqueque, Lospalos, sempre mai para, mai deskansa. Tenke ba sorin. Oh iya, ne'ebá iha rate. Iha rate. Asalta ida-ne'e, konforme istória dehan forsa Fretilin nian atu ba Dili. I depois hetan asalta iha ne'e, husi grupu forsa UDT nian, ita hateke ba ne'ebá, maun Paulo haree ne'e uitoan. I fatin ne'ebá ne'e mak sira-nia rate iha ne'ebá. Ema kareta isin ida maka hetan asalta tiru iha ne'e. Sira hakoi de'it tiha. Uitoan saida. Ita liu ona Beheda. Agora atu tama mai Subaun Boot. Dalan ne'ebé parte lorosa'e nian, hanesan mós ita bele kompara hanesan Flecha iha Maubisse Ainaro nia bairru, Same. Estrada ne'ebé furak, maibé furak, maibé mós perigu. Tenke bá dook ba, Manatuto, Vemasi, Laleha, nia tasi. Ya. Nah. Ita-boot sira haree foho tolu iha ne'ebá ne'e, kalau mak hatene sé mak baibain uza Librino hananu ba na'in, iha kapa Librino hananu ba na'in ne'e, sira sai husi oin. Presiza, ne'e, simu telefone lai. Oke, boa tarde. Oh, Señora Rosa? Ho Señora Rosa ka, señora? Hello? Oh. Deskulpa, ami halai liu iha Subaun, iha Subaun Boot ne'ebé jaringan ladún iha. Ita kontaktu, ita kontaktu. Sin, ida-ne'e. Iha kotuk ne'ebá, mate, bis truk ne'e, bis 55 monu ne'e. Jadi ne'ebá Subaun Boot nia dalan. Subaun Boot. Ne'e mak agora sira loke dalan ne'e halo luan tiha. Husi, agradese tanba husi Xina, governu Xina apoiu husi kompañia husi Xina ne'ebé mai loke dalan ne'e, ferru Subaun, halo dalan ne'e sai luan. Konforme doutór Sérgio ohin hatete katak iha, bainhira iha tinan 70 ba kotuk, dalan ida-ne'e só liu kareta ida-ne'e fatin de'it. Entaun, bainhira kuandu kareta ida husi Dili mai, maka ida husi Manatuto ka, ou Baucau atu halai tenke para iha ne'ebá, hein to'o kareta liu tiha lai mak bele sai. Halo komunikasaun husi karik natoon ne'ebá ne'e ke uza rádiu, bolu naran rádiu lokál, HT. Hanesan ne'e agora, depois de 75 mak leten, bele ona asesu husi kareta rua bele hasoru malu. I okupasaun Indonézia nia tempu tan, dalan ne'e sei luan. Ne'ebé iha ita-nia istória, dalan ne'e mós han hanesan karik ema barak, asidente barak mak akontese ona iha dalan ida-ne'e. Entaun dalan ida-ne'e mak perigu tebetebes. Ita husu para xofér sira, motorista sira ne'ebé liu iha dalan ne'e presiza kuidadu, la'o pasiénsia, para labele hetan dezastre. Deskulpa tanba la hetan view ne'ebé di'ak, tanba situasaun iha kareta laran. I São Paulo, hanesan baibain, taka matan mak lori kareta, entaun la fó oportunidade para ita bele halo rekordasaun ne'ebé di'ak. Entaun ne'e de'it, depois ita sei kontinua fali iha tempu seluk. Obrigadu wa'in, ita-boot sira akompaña ona. Ami hein katak ida-ne'e bele sai rekordasaun ne'ebé di'ak. Jadi, ita tinan rua mai tan, ita sei haree fila fali, tuir fila fali dalan, fatin ne'ebé hanesan ne'ebé dalan ne'ebé sei di'ak liután, sei atu nune'e bele fasilita ema ne'ebé uza dalan ne'e, la'o halo di'ak, transporte bele la'o di'ak, atu nune'e asesu Dili Baucau, Dili Manatuto, Dili Viqueque, Dili Lospalos. bailoron nian, ai-bubu bertahan barak mak monu, iha komunidade karik iha pesoál balu ne'ebé ladún responsabilidade, la iha responsabilidade, sira sunu rai, sunu du'ut, la hatene ne'e, ida-ne'e fatin akontesimentu asidente boot Portugal nian, ne'ebé monu ne'e, sira hamutuk na'in hitu mak hetan dezastre iha ne'e, entaun sira mate. Iha ne'ebá sira simbolikamente sira-nia monumentu tau hela iha ne'ebá. Ita agradese ba sira, governu Portugal, ne'ebé kontinua fó apoiu mai ita iha tempu hirak nia laran. Ita-boot sira bele mai iha ne'e, wainhira atu loro-matan, atu komesa nakaras ka, atu foin atu sa'e, loron foin atu sa'e, iha ne'e mak bele dehan hanesan karik atu menikmati sunset ou sunrise iha ne'e mós kapás dala ida. Fatin ida kraik ne'ebá ne'e, furak tebetebes. Hanoin katak iha tempu ruma sei mai diretamente la'o besik took sei kraik, bele asesu. Ita sei haree fila fali parte mai katak la loos ida. Sin, ita bá haree kona-ba furak la halimar. La hetan. Nah, hanesan mai dook mai. Liu. Nah. Ne'e mak perigu ida-ne'e, jadi presiza tenke la'o halo di'ak. Fatin ne'ebá furak la halimar. Spot ne'ebé di'ak. Sin. Wow. Wow. Ita besik to'o rohan ba dalan Subang. Minutu ida rua tan, ita sei to'o iha nia rohan Subang Boot. Dalan Subang ne'e ita fahe ba parte rua, iha Subang Boot, depois iha Subang Ki'ik. Iha Subang Boot ho Subang Ki'ik nia klaran. Iha ita iha rikusoin ne'ebé tuir testemuña husi nasaun seluk, katak rikusoin ida-ne'e mós, Timor nia rikusoin ida-ne'e mós furak, nilai, iha valór ne'ebé aas la halimar tanba ninia kualidade kompara ho rikusoin hanesan husi nasaun seluk, di'ak liu, aas tebetebes, orsida sei hatudu, maka iha no língua Malayu dehan, iha fatuk mármore. Ne'e, ita to'o rohan ona. Sira Subang Boot. Ita-boot sira haree, komesa husi sa'e dalan Behedan ne'e, to'o mai hotu iha Subang Boot, ita kuaze hotu minutu 15. Ne'e mak dalan ne'e mais luan tan, fatin ne'ebá, biasa, normalmente ema mai peska, iha rai-likan ne'ebá, ami mós de vez em quando kalan boot mai peska, husi Dili mai peska iha ne'e, ou às vezes husi Baucau mak mai peska iha ne'e. Spot ba peska iha rai-likan ne'ebé di'ak. Floresta ne'ebá, foho. Señór Paulo kontente loos. Ba atu fila fali ba Dili. Sin, haree ne'e prosesu. Sira loke, sobu. Kalau perigu la halimar, ita motór la fó sinais, ne'e perigu. Señór Paulo está. Oke, atu bobo de'it. Tanba halai kalan mais perigu, presiza kuidadu, halai neineik. Paizajen furak. Tasi ne'e tasi kapás hotu maibé tanba agora daudaun iha hela konstrusaun dalan ninian, entaun ita haree ba. tasi sai la moos, maibé loloos tasi ne'e, ne'e moos la liu. Ami hakarak hanesan, ho intensaun atu halo filme ba dalan ida-ne'e tanba karik ida-ne'e akan sai rekordasaun ne'ebé aban-bainrua ita sei bele konta ba, tanba oan be oan sira katak uluk Subaun, iha tinan 2017, dalan Subaun bainhira kompañia husi Xina mai, hanesan fera foho Subaun para atu halo luan dalan. Ninia prosesu maka hanesan ne'e. Ida-ne'e sei kompara ba tinan rua mai tan, ninia furak sei sai oinsá. Espera katak fatin sira-ne'e, dalan ne'e sei mak sei uza didi'ak. Ya, iha uitoan sorin ne'ebá ita-boot sira haree ai-moris ne'ebá ne'e mós fatin atu kail-ikan nian ne'ebé di'ak. Ya, betul, tanba ne'e. Sini. Mós fatin atu kail-ikan ne'ebé furak, kapás. Ita tenke apresia ba traballadór sira-ne'e. Sira kontinua servisu loron kalan. Para. Sin. Ita atu halai besik ona ba fatin Marlon, uluk Indonézia tempu iha ne'ebá. Ita bele haree fatin boot sira be mosu-mosu ne'ebá ne'e barak mak Marlon. Maibé iha parte sorin ne'ebá mak rasik Marlon nia hun, tanba ne'ebá ita hein iha momentu ruma bele halo esplorasaun ba Marlon, rikusoin Timor nian, atu bele mós hadi'a Timor nian futuru, ekonomikamente bele suporta atu nasaun ne'e bele sai forte liután. Ita iha rikusoin barak ne'ebé karik daudaun ne'e la konsege de'it hotu, ita foin hatene di'ak, deskobre uitoan, ita tenke fiar katak Timor mós iha ninia rikusoin lubuk ida ne'ebé ita presiza tenke deskobre. Buat sira kuandu haree fatin ne'e hanesan sai la favorese, maibé loloos fatin sira-ne'e kapás la. Ne'e komunidade sira, senar sini. Bisa taka lai uitoan tanba rai-rahun maka'as. Bisa troka fali. Agora ne'e eskola ida halo ba komunidade ida-ne'e, sira bele hetan asesu ba edukasaun, eskola ensinu báziku. Sira mós iha bairru be, entaun agora ita tama ona mai, besik ona mai mármare, fatin halo produsaun ba mármare Timor nian, tipu okupasaun Indonézia. Iha oin ne'ebá, iha daudaun ne'e, señór Ramos Horta ninia tuir informasaun, maibé la hatene loos ka lae, ita-boot ita fiar presidente, sai fatin turístika, fatin, bele fatin deskansa ninian, bele fatin paseiu, rekreiu ninian, ne'ebé furak tebes, ho konseitu natureza. Tenke bá ne'ebá, ita-boot sira haree, fatuk sira be ne'ebá ne'e, ne'e mármare hotu. Uma fatin ne'ebá ne'e uluk kantor, pos penjagaan atu bá ne'e, sira halo mármare, prodús mármare iha ne'e. Nah, ita-boot atu sa'e bá. Ne'e fatin ne'ebé prodús mármare ne'e. Ne'e rifesoin Timor nian ne'ebé boot. Ne'e sira tama to'o tasi laran ne'ebá. Batu sira-ne'e tama tasi laran ne'ebá. Ne'e entre Subaun Boto, Subaun Ki'ik laran, ne'e, sama tete. Ne'e sama sa'e to'o ne'ebá mar. Jadi, Ne'e ita komesa tama ona mai Subaun Ki'ik, ya, minutu 2 tan, ya, ohin ne'ebá ita sei tama iha dalan Subaun Ki'ik. Dalan sira-ne'e agora luan hotu ona. Hanesan mós Subaun Boot, Subaun Ki'ik mós konsege konsege akontese dezastre lubuk boot ida. Ida ne'ebé famozu liu mak iha kareta trek mini Kolbak ida ne'ebé família ida mak lori. I monu iha ida ne'ebá, iha kedas ne'ebá, ita tiru ba ninin ne'ebá ne'e, monu kedas ne'ebá, sira tama tasi laran, i sira para ku sira mak mate. Ita ne'e komesa atu tama ba sira halo hela ponte. Ita hein tinan 2 tan, ponte hirak ne'e akan prontu, ita bele uza, bele fasilita. Nah, hotu mai ita haree doutora Cecília, doutora Cecília, Cecília tebetebes. Ami sengaja halo filmajen ida-ne'e atu tau sai rekordasaun ba testemuña. Ita tama ona ba dalan Subaun Ki'ik nian, haree, Subaun Ki'ik, komesa sira loke, kompañia husi Xina mai loke, dalan ne'e halo luan, ita haree mak fó hela, señór fó hela sinais, katak ita bele bá. Obrigadu. Kareta monu ne'e, monu iha parte ida-ne'e. Obrigadu tebes. Sei haree dalan seidauk luan di'ak. Sira sei kontinua atu loke. Haree ba señór Paulo konsentra loos. Maske esperiénsia, maibé nia mós sente katak presiza konsentrasaun másimu para iha liu dalan ida hanesan ne'e. Haree, ita hanoin, agradese tebes ba maun traballadór sira, ita-boot sira haree katak ne'e rahun. Oh, hanesan ne'e. Tau sira-nia an iha risku, moras ba, maibé sira kontinua dedika sira-nia an ba atu halo hotu dalan Subaun Ki'ik, Subaun Boot. Ne'e bele fasilita transportasaun komunidade timoroan sira husi parte leste, leste nian, atu mai bele asesu mai kapitál Dili ou ba oeste, parte oeste husi Timor. Ami hein ida-ne'e bele sai rekordasaun ne'ebé furak ba ita-boot sira. Ne'e sai sasin ba dezenvolvimentu, prosesu dezenvolvimentu nasionál. Maske iha parte lubuk boot ida. Ita-nia rekursu, rekursu umanu, rekursu naturais. Ya, talvés presiza estraga buat balu atu bele kria fali buat foun, buat furak liután. Entaun, ita hotu nia pasiénsia, ita hein, ita hotu nia kontribuisaun ativu no másimu. Hanesan uza dalan ho di'ak, fó tempu ba malu, fó oportunidade ba malu, sees malu di'ak, atu nune'e bele minimiza. Asidente tráfiku. Perigu la halimar bainhira ita la'o motór iha loron iha tempu oras hanesan ne'e tanba rai rahun, talvés rai rahun ida hanesan ne'ebá, ya, la konsege deteta kareta husi oin, kareta husi kotuk. Motór husi oin, motór husi kotuk, ya. Rezulta asidente ne'ebé sériu. Oke. Kuaze 30 minutos. Ita dalan komesa husi Behedan nian. Ba to'o dalan rohan husi Subaun ki'ik. Ita asesu, daudaun ita asesu iha 30 minutos liu. Se kompara ho tinan rua mai tan, se kompara ho durasaun tempu, ita hein katak daudaun ne'e ita presiza minutu 30 resin para bele halai husi Behedan ninia to'o Subaun ki'ik nia rohan. Ou ita bele dehan Behau, iha ne'ebá iha fatin santuáriu ida tan, Na'in Feto Nossa Senhora de Fátima ninia relíkia. Iha okos ne'ebá dulu, husi tempu okupasaun Indonézia, bolu naran Behau, fatin rekreasi ninian, fatin restaurasi ninian, husi parte Dili, parte Baucau, mós mai to'o iha ne'ebá, atu bele liuliu iha tempu fim do ano, ou ano novo, baibain iha dia 1 de janeiro, kada tinan, ema sempre mai, ou hanesan ha'u-nia esperiénsia pesoál, bainhira iha Universidade Nasionál Timor-Leste, ami halo hanesan acara serimónia Bina Akrab iha ne'e. Bainhira halo orientasaun iha universidade, ami fakuldade FKIP, entaun ne'e bolu FKIP, agora ne'e bolu Siénsia ya, mai ne'e. Profesores, siénsia, profesores nian, baibain. Ya, mai ne'e para halo piknik ne'e, piknik ne'e. Fatin ne'e uluk di'ak, agora ladún organiza halo di'ak, ladún, saida, ita haree ba hanesan fatin favoravel ida, maibé loos uluk ne'e sai sentru ba fatin atu rekreasaun, paseiu. Uluk seidauk, komunidade sira seidauk barak hanesan ne'e, agora kontente tanba iha mudansa. Sira komesa mai halo, agora daudaun iha fatin ida-ne'e, molok dalan ne'e hadi'a, iha spot atu bele deskansa ninian, ne'e fa'an ikan bakar. Iha katupa, iha saida, maibé daudaun ne'e tanba iha konstrusaun ba dalan, ou ponte ida-ne'e, entaun atividade ida-ne'e menus uitoan. Sin. Rohan ba dalan Subaun ki'ik mós tenke ona. Sira sei muda funsiona fila fali. Ita hein katak tempu badak bele forsa sira bele uza, forsa marítimu sira bele uza atu bele asegura ita-nia seguransa marítima. Essa informasaun seidauk konfirma ho loos, maibé ohin dadeer tuku 10 oras Timor ninian, iha informasaun ne'ebé hatete katak Timor konsege manán, tribunál iha Olanda, Den Haag ne'ebá fó rezultadu katak Timor manán.